Já, það komið að því að ræða efnahaginn. Við lifum á verðbólgutímum sem verðbólgan étur kaupmáttinn og fer verst með þá sem eru tekjulágir. Vextirnir fara illa með þá sem eru skuldugir. Í þessu ástandi kemur fram að veikleikarnir í velferðarkerfinu okkar sem að grípa síður þá sem að velferðarkerfið ætlað að grípa eins og fólk með mikla framfærslubyrði, ungar fjölskyldur með börn, þá sem að skulda mikið og þurfa að borga háa vexti og þar fram eftir götunum. En síðan er önnur hlið á þessu að meðan að þetta er kannski raunveruleikinn sem að horfir við almenningi og þá einkum þeim tekjulágu og þeim sem að skulda mikið að þá standa fyrirtæki sér bara nokk vel. Sá sem að hefur einna best verið að fjalla þetta tvennt í sömu hendingu er hinga komið Vilhjálmur Hilmarsson, hagfræðingur BHM, velkomin. Það sem að þú hefur gert sem að kannski maður ekki séð eins ekki nógu mikið annars staðar er annars vegar að þegar þú varst að benda á það sem að má kalla græðgisverðbólgu eða hagnadrifna verðbólgu og sem að því miður er ekki mikið fjallað hérlendis en er mjög víða fjallað hérlendis. Ásgeir Brynjar Torfason var hennum daginn og hann benti á að ég held að verið grein í Financial Times sem að benti á að ætla mætti alltaf 2/3 hlutar verðbólguna mætti rekja til hagnadrifna verðbólgu. Og verðbólgan er knúin áfram að sókn fyrirtækin í aukin arð og aukin arðsemi sem að leiði til þess að fyrirtækin á þessu tíma sem að myndi ætla að væru vofili tímar og það sem fyrirtækin stæði illa eins og almenningur allur að það standa fyrirtækin bara sem furðulega vel. Já, sko, það er alveg ótrúlegt að horfa til síðustu svona 3 ára, árið fyrir COVID og svo inn í COVID, hvað í rauninni hagu fyrirtæki að meðaltali á almennumarkaði hefur verið að vænkast. Bæði í gegnum svona óvandaþætti eins og stríðið, við sáum sjávarútveginn auka verulega við hagnaðsinn, áliðnaðinn og svo framvegis og óvandaþætti líka eins og COVID þegar landamæri lokast og verslun og annað tekur gríðalagan hagvöxt inn og þetta allt í gegnum þennan mikla hávaxt bæði auðlindagreinunum og í þessum greinum sem komu vel út úr COVID, þá gerðist það að hlutur launafólks á einkamarkaði hefur verið af sem sagt verðmætisköpuninni hefur verið að minka alveg samfellt frá 2018 6%. Þannig að fyrirtækin hefur verið að auka hagnað sinn umfram verðbólguna og umfram það sem við höfum áður séð og þetta er ekki bara að gerast á Íslandi, þetta er að gerast í öllum löndum. Og mér finnst áhugavert, hún nefnir varandi Financial Times. Því ég held að það sé nú bara í fyrsta skipti marga áratugi sem OECD núna er að fjalla þátt fyrirtækina í verðlagningunni í samhengi við þessi verkalýðsmál. Mér finnst bara almennt verkalýðshreyfingin ekki tala þátt fyrirtækina. Sko. En þeir eru að tala að það er minkað hlutur launafólks 6%. Er það þá þannig að sneiðin sem að launafólk fær, að því að við erum að tala að skipta kökunni, að sneiðin sem að launafólk fær er hlutastlega minni 6% eða heldinni eða hefur sko sneiði minkað 6% eða fær launafólk 6% minna af 100%. Það er lækkað 6, sko, hvort það var komin í 40 og eitthvað, ég skulum bara skoða, nú verð ég að við. Sumilítið þá er lítið fjallað þetta, sumilítið er maður alveg upp við þetta, hérna umræðum það, við erum að skipta kökunni og þá góða náttúrulega kenningin það, við ættum ekki að hugsa það, hvert var í hlutfalli, heldur við ættum bara að stækka kökuna. En kannski þegar hlutfastleg sneið launafólksins er að minka þá ætti náttúrulega launahreyfingin að hafa augun á því að hún minki ekki, því að annað öðru kosti að þá eru fyrirtækjaeigendur og fjármagnseigendur sem eru að taka í allan ávinningin af aukinni framleiðinni í samfélaginu. Já, það er þannig, ég sé það núna hérna á tölunum bara á einkamarkaði, sko árið 2018 þá er launafólk á semst ég á almennamarkanum að taka 59% verðmætasköpuninni. Það er komið 53% núna. Þannig að þetta er 6%. Það er munar tölur miklu sko. Og það hefur verið að aukast mjög mikið bara á milli 22 og það sem er svo áhugavert að því ég var að fjallum daginn
um spá okkur um hagnað fyrirtækja á árunum 22. Þar sem við spáðum að fyrirtæki myndi auka hagnað umfram verðbólgu. Og það gerðist. Launahlutfall er að lækka á milli 21 og 22. Þegar það var gengið til samninga núna í haust og það var þegar starfsgreinasambandið og síðan verslunar og iðnaðarmenn áður en að BHM settist að samningsborðinu að þá var lagt fram svona að við erum að gera skammtímasamninga út af verðbólgunni og markmiðið var það að bæta launafólki verðbólguna og kjara skerðingu sem að verðbólgan hafi valdið. En þegar þú ert að stilla þessu svona upp, þá hafi gleymst að mæl taka með bættan hag fyrirtækina. Og með því að sætta sig bara við verðbætunar, þá er verkalýðshreyfingin raunverulega að sætta sig við það að fyrirtækja og fjármagnseigendur taki til sín stærri sneið. Já, sko, það er mikið talað framleiðni og laun og samhengi þess og áhrif þess á svo kallega svigrum til launahækkana. Framleiðinni hefur verið að hækka langt umfram laun á almenna markanum síðustu ár, alveg frá 2018. Þannig það er búið að myndast þetta umfram svigrúm sem bara endurspeglast í þessu þessari lækkun launahlutfallsins, þó bara hækkun og snið fyrirtækina. En við höfum ekki getað sótt þetta tilbaka, kannski af tvennum ástæðum, miklu leiti. Þessi bætti hafa fyrirtækjana, þetta er að miklu leiti misskipt. Þetta eru útflutningsatvinnugreinarnar, þetta er byggingarstarfsemin, þetta er verslunin sem hefur verið að auka ákomi sína langt umfram það sem við hefum áður séð. Og við höfum ekki getað sótt til dæmis kjarabætur til verslunarinnar. Ekki sérstaklega. Það er, þú veist, á þessum fákeppnismörkuðum þá hafa atvinnugreinarnar bara getu til að því miður velta launahækkunum svo út í verðlag til þess að verja stöðu sína. Og auðvitað, út frá þeirra sjónum eða þá hugsa maður sko í rauninni auðvitað. Ef þú getur það, þá gerir það. En það hins vegar kemur niður á jöfnuði. En ég talaði að kom inn þann Finnbjörn Hermannsson sem að síðar var kjörinn forseti ASÍ. Hann var svolítið að tala um þetta. Hvort að væri þetta að finna einhverja leið þar sem að vera þetta að sækja hærri laun til þeirra greina sem að skila meiri arði. Að verkalýðshreyfingin geti ekki látið bjóða sér að vera alltaf að semja gagnvart þeim fyrirtækjum að þeirrum geirum sem að hafa það verst. Og þar leiðandi þá ertu eiginlega að gefa alla framleiðniaukninguna til stórútgerðarinnar, til stóriðunar, til verslunarfyrirtækjana. Að það þyrfti að finna eiginlega leið til þess að brjóta þetta. Það væri ekki alltaf að vera að semja við lægsta meðaltalið. Já, þetta er mjög áhugavert að skulle nefna þetta og þetta kemur að þessu fræga merki sem búið að ræða mjög lengi. Máli er, sko, hagkerfið er það sveiflukennt í sjálfu sér og við ætlum að fara að setja merki eftir afkomu útflutningsatvinnugreina þá sko guð hjálpa okkur. Þess vegna mér er alltaf þótt þessi umræða að setja merki á Íslandi sko hálf naíf. Þess væri óskandi við gætum fundið eitthvað format að sem að það er bara stöðugur og sjálfbær kaupendurökning til framtíðar. Og fyrir þetta ekki að vera aðalega þess að því. Já, og við hvað ættum er að miða? En varandina lægsta samnefnar að þá láglaunagreinar eru ferðaþjónustan. Og í svona venjulegu árferði þá hefur ferðaþjónustan verið að skila gríðarlega góðri ákomu og út frá því sjónarmiði hefur verið fullt svigrúm til umfram launahækkana. Og ég gef ekki mikið fyrir það þegar talað er samkeppnishæfni ferðaþjónustunnar að því leyti að við séum í mikilli samkeppni við svona lágframlega löndi Suður-Evrópu eða annað. Þetta er, við erum á einokun á ákveðnu, það er kannski Noregur, á ákveðnu svona ferðaþjónustu. Mixi á markanum. Já, sem að gefur af sér rosalega mikinn virðisauka og ætti að geta borga góð laun. En eins og með Finnbjörn segir, þetta er áhugavert, sko, en hvernig, ég veit ekki hvernig þetta búið svona merki til, sko. En þannig að það er að stokka þessu upp. En ef að sneið launafólks hefur minkað úr 59% í 53% til að leiðrétta það tilbaka, að þá þarf eiginlega sko alltaf 10% hækkun umfram verðbólgu. Eiginlega meira þess að eilítið rúmlega 10%.
Já, en svo það sem við erum að sjá núna sko árunum 23 og 24 er að það er spáð miklu meiri hagvæst á Íslandi heldur en í öru löndum. Mm. Við erum að koma úr svona bánsbakka eftir COVID sem að er daldi kröftur heldur en annars staðar. Það er búið að myndast mikil svona umfram að meðaltali geta til launahækkana. Bara árunum 23 er spáð 3,8% hagvæsti. Þú getur bætt því við það mynda bara sérum til þess að halda launahlutfallinu stöðu en svo ætlur að sækja launahlutfallið sem við mist þannig að já, þetta eru kannski 15% hækkun en það er náttúrulega mjög óraunhæft að ná því til að samræmist verðstöðuleika því miður sko. Þetta dregur fram hversu langt eða hversu mikið launafólk hefur gefið eftir. Já. Og sömuleitt er það vegna þess að í umræðinni, ef maður tekur bara svona almenna efnaðsumræðu í meginströms fjölmjölum, þá er tónninn annars vera að það sé mjög erfiði tímar sem að þú heldur fram að sé bara eigi alls ekki við flestar atvinnulífsins. Og það er líka að við sem að glíma við verðbólgu og þá ríði á að launafólk gefi eftir. En þetta tvennt saman er þannig að þú ert í báðum tilfellum að gefa raunverulega alla framleiðni aukninguna til fyrirtækina. Eigenda fyrirtækina. Já, þeir hafa grætt meira á því heldur en aðrir undanfarið og þetta sko atvinnulífinu og stundum að hjálpa stjórnvalda hefur tekist helviti vel að tala um að ábyrgð sé bara sem sagt ábyrgðin sé bara launafólks. Ég saknaði þess rosalega að þessi talaða meiri svona ballans um verðmætasköpuna eins og við hjá BHM höfum verið að gera. Hlutdeild fyrirtækina og ábyrgð þeirra á verðlagi. Og það er bara tiltölulega nýlega sem ég sé að forsætisráðherra er byrjuð að tala um að fyrirtækin stilli álagningu í hóf og séu dálítið með í baráttunni við verðbólguna. Það er ekki að sjá að þau hafi gert það að miklu leiti. Mér sýnist í mörgum atvinnugreinum að kostnarhækkunum hafi bara verið velt út í verðlagið. Og rúmlega það. Og hagnaðdrifin verðbólga þýði það raunverulega að það verið að hækka verð umfram hækkun á aðföngum og launum. Já, álagningu aukast. Já. Og það er raunveruleiki sem við búum við í dag. Horfur við á til dæmis í síðustu viku þegar Hagstofan birtir mælinguna á verðbólgunni? Horfur við á það hérna, það var náttúrulega flugfélögin hækkuðu gríðlega mikið, matur er ennþá að hækka og var ekki svona fyrirbrið eins og húsgögn og eitthvað sem voru að hækka sem hérna, maður er ekki alveg þetta að tengja við neitt sérstætt. Nei. Ekki ekki gengið eða að útsölundar sem er búnar, löngubúnar og þetta er miklu, miklu hærra heldur en áður en útsölundar byrjuðu og munurinn er miklu meiri heldur en getur verið sko gengisbreytingar eða verðhækkanir erlendis, þannig að það er margt sem bendir til þess að þetta sé einmitt staðan á Íslandi að verð sé að hækka langt umfram tilefni. Já, það er margar vísbendingar um það, en það, eins og við komin á áðan varandi sko hagvæstin, það er náttúrulega annað að gerast er að hagkerfið er að starfa við mikla þenslu. Það er gríðarlega mikill hagvöxtur. Enn sem komið er staða heimila meðaltali góð, sparnaður eftir COVID og svo framvegis. Þannig að þrátt fyrir þessa miklu verðhækkanir þá virðist eftirspurnin ekki vera að minnka og þetta hefur verið að búa til. En vegna þess að þetta leggst svo illa á neðsta þriðunginn. Sem eru tekjulægstur og innan hans eru þeir sem eru skuldugastir kannski. Já, en bara síðustu sko 6 mánuði þá er verðbólga búin að vera að hraða á sér helming á Íslandi meðan hún hefur verið að dragast kannski saman hlutfallslega 80% í öru löndum. Það er hvergi sko innan OECD það sem að það er jafnmikið hröðin í verðbólgunni síðustu 6 mánuði. Fyrirtækin eru ekki að hleypa þá hugsanlega lækkunum í verði eða sem sagt stöðnun í verðbólgunum tilbaka. Það er ekki, sjáðu til dæmis bara á eldsneytismarkanum, þar sem að hlutur olíufélagana í seldum bensinlítra hefur að aukast gríðarlega undanfarið. En og er þetta ástæða fyrir að íslensk fyrirtæki komast upp með þetta? Er það þenslan í hérna efnahagslífinu, er það þannig að þeirra er svona þensla og verðbólga að þá dofni allt verðskinn, það eru bara færi almenningur, neytendur og fyrirtækinu öll byrja að gera ráð fyrir því að það verði muni bara að hækka og það er lítið á hækkunna sem sjálfsagðan hlut og það skapast bara
þetta er eiginlega sálfræðilegt mál frekar heldur en hagfræðilegt eða viðskiptafræðilegt. Algjörlega. Og við erum bara föst þar og ef þú festir þarna inni þá getur við erfitt að rata út. Og þetta er það sem að Seðlabankinn hefur réttilega tala mikið er að sko verðbólgu væntingarnar eru stöðugt á uppleið og þá verður þetta sjálf nærandi vítahringur. Það sem að það er verið að velta ónauðsynlu verðhækkunum út í verðlag og svo eins og ég áður komið eitthvað inn á í þætti hjá verðvitund almennings er líka á leiðin niður. Við þurfum að gera miklu betur í að rannsaka verðmyndun eftir mörkuðum og svo er það þessi mikli hagvöxtur sem að Seðlabankinn hefur sagt að sé ákveði markmið bara að hemja og hvort sem að það takist ekki, ég reyndar efins um að það náist sko. En ef að þetta er hérna ástæða verðbólgunar, hagnaðardrifin annars vegar, svo svona þenslu verðbólgu sem skapar rými fyrir að hækka verð umfram hækkun að fanga og launa. Er endilega víst að hérna vaxtahækkanir Seðlabankans séu rétt að tæki til þess að berja þessu? Er það ekki bara til þess að enna auka á? Nú er allir að tala að það vera allavega 100 punkta hækkun eða ekki meira. Og með sumuliti menn bara verið að gefa í, eftir því hver hagdeild bankar kemur á fætur öðrum að bætist alltaf við svona 25 punktar í spátnar og það sem að menn láta út úr sér sko í vitrunum. Hvernig á vaxtahækkun Seðlabankans að ráða á svona verðbólgu? Vaxtahækkunum er bara svona einfalt séð markmiðið að rýra ráðstöfunartekjur almennings í kaupmætti og auka ástæði til sparnaðar, en það virðist vera að það sé ekki nóg og í gegnum hennar mikla hagvöxt þá er ég bara mjög efins um að vaxtahækkanir séu að býta einhverju leiti. Það slæðir ekki á þenslun að segjum þetta í ferðaþjónustunni ef að hún er í svona miklu búmi að þá breytir það hjá þeim sem er að taka ákvarðanir, ég meina ef að búmið er nógu mikið að þá bara taka þau bara terja sig geta unnið á vaxtahækkuninni jafnóðum sko, þá er kannski 1%, 2%, 3%, 4% vaxtahækkun er kannski sára lítið ef að vöxturinn er 50% sko. Já, það er spurning sko hvenar og hvort þess að vaxtahækkanir fari á býta og þó sérstaklega sko á húsnæðismarkaðin. Þetta er náttúrulega alveg magnað að sjá að húsnæðismarkaðin skuli halda áfram í þenslu núna, en það er líka vegna gríðarlegs innflutnings á vinnuafli og vegna fólksfjölgunar. Þannig að þenslan er á öllum jöðrum. Eftirspurning eykst. Það er að koma fólkinu einhver stærundi þakk. Framleiðslan minkar. Það eru ábendingar um það frá samtökum iðnaðarins. Framleiðsla húsnæði þeir gerðu að 1500 íbúðum sem að hérna voru í byggingu eða í ráðagerðir í byggingu að þá reiknu félagsmenn í samtökum atvinnulífsins að draga það niður í 500. Já, mér finnst þetta reyndar fremur ótrúlegt af því að það eru alveg fyrir sér að byggingariðnaði að vera mjög arðbært í framtíðar, þannig að vera að spurja byggingavertaka og maður velti fyrir sér hversu margt þetta er. En akkur ættu þeir ekki að segja bara eins og hlutinir eru að þeir séu að hægja á framkvæmdum? Ég held sem ég lókist að segja að hægja á framkvæmdum, en hvort að verði svona mikil samdráttur líki ljósiðis hvað er mikil eftirspurnarþrýstingur bæði vegna fólksfjölda og hávastar, það finnst mér mjög ólíklegt. En bara til þess að svara þessu kannski einfalds varandi vaxtahækkarinnar, ég er ekkit viss um að frekari vaxtahækkanir muni býta mikið. Ég er bara eftir að sjá það gerast sko. Og ef að það væri að við ætlum að fara með vextinu upp þanga til að byrja örugglega býta og berja niður þensluna og verðbólguna, að þá vorum við kannski að tala um fara undirbókurundu bara 12-13% vexti. Eitthvað bara miklu herra. Það er alltaf ekki virkað þetta að hækka þetta hérna 25 og 50 og 75 og 100 punda. Nei, já, þá þarftu, það er ákveð markmið gerir á fyrir að koma raunvöxtum yfir núlið og þá erum við áverum að tala um kannski 11-12% vexti, sérstaklega þennstæn heldur áfram, en þá ertu líka kannski farin að fá annars konar kostna sem byrstist þá sérstaklega hjá þeim sem eru í læri tekjuhópa. Þetta alltaf að vega saman. Þú er alltaf að ganga frá eiginlega lífskjörum lægsta fimmtúsis og rúmlega það. Ganga frá, já. Í slíkri verðbólgu og slíkum vöxtum.
Já, ég hugsa stjórnvöld fyrir þá allan að koma til hjálpar, sko. Já. Þú segir að varandi raunvexti, jákvæður raunvexti. Nú eru, maður heyrir þetta svolítið umræðinni að það sé eðlilegt að stýrivexti séu jákvæður með raunvextir. En það verðist ekki vera hjá neinum öðrum Seðlabanka. Það eru allir með sína stýrivexti í bullandi neikvæði raunvextir. Akkur er þessi áhersla lögð á Íslandi að verja fjármagnum með þessum hætti? Þeir eru nú alltaf bara sagt það að það sé óæskilegt ástand upp á peningastefnuna og fjárfestingast í landinu ef að raunvextir eru í mínus. Og svo líka að það sé þessi meiri þensla á Íslandi, en mér finnst þau rauk kannski ekki vikta að það þarf að skýra þetta eitthvað betur eins og þú segir sko að aðri Seðlabankar sé ekki að hækka jafn skart. En þú sér hins vegar að þrátt fyrir þessa hækkun þá er þetta til dæmis ekki að býta á húsnæðisverðið. Af hverju virka ekki lögmáli peningastefnuna hérna? Það er bara áhugavert rannsóknir. Kannski virkar ekki peningamagnskenningin. Veit ekki. Það eru menn sem hafa sett þetta að vera borðið aldrei í fram. En svo hefur verið að benda á þetta mikinn hagnað fyrirtækina og aukna hlutdeild þeirra í framleiðinni og sömuleiðis hefur Ragnar Þór Ingólfsson verið að benda á þetta en að öðru leiti kannski ekki margir aðrir. Nei, ég saknaði kannski dálítið að verkalýðshreyfingin sé meira að tala á þessum nótum, bæði kannski fara inn í svona þjóðhagfræðileg samhengi og þetta. En þetta er bara staðan eins og inn í langtímasamninga að við erum með lægri hlutdeild launafólks í verðmætasköpuninni heldur við áður séð. Það er að myndast ójöfnuður milli launafólks og fjármagnseigenda. En svo er bara spurningin, og hvað? Hvernig á að fanga þetta tilbaka? Segjum að það væri að verkalýðshreyfingin ákveður að ná þessum 6% aftur tilbaka og fengi það í gegn að launir það hækkuð sem að þín eimi, sem er 10% pluss. Og ef að það er óbreytt ástand í sambandi við þensluna og verðbólguna og verðskinnið, er það ekki hægt við að fyrirtæki myndi bara hækka hérna, sína vöru og þjónustu þetta sama í hverli og halda óbreyttu hlutalli? Alveg 100% og sérstaklega á fákjörnismörkuðum. En þá þarf líka kannski bara dálítið aðhald frá stjórnvöldum að það sé líka verið að gera meiri rannsóknir á þessari fákeppnisálagningu og þessari misskiptingu. Það sé meira aðhald, svona, við talaðum að styrkja samkeppnisinnviðina. Sem er samkeppnisstofnun. Já, ég mestu launahækkanirnar á Íslandi, raunlaunahækkanirnar hafa oft komið bara í gegnum sko óvæntan hagvöxt eins og ferðaþjónustan kom allt í einu og það myndaðist alveg gríðalegur hagvöxtur og aukningi í útflutningi. Það er svona viðskiptakjarabati hefur yðlað staðundi miklu raunlaunahækkunum. En almennt hafa fyrirtækin alla jafna bara velt út í verðlag, því miður sko. Og þau geta það sérstaklega á þeim mörkum það sem er fákeppni. Það sem skiptir svo miklu að þessi tala fyrir að sem sagt verðvitund sé aukin á Íslandi og samkeppni sé styrst á sem flestu mörkum. Það virkar sem svolítið veikt þar sem stillir á móti. Við erum annars vegar með fyrirtækin sem að hafa raunlega getu til þess að bara velta þess út í verðlag og sækja bara athugað bara hvar eru þannþólið á því, hvað ég get ekki mikið hagnað út á þess að hérna ískri öllu. Og svo hérna nefnur við samkennseftirliti sem að við vitum að er veikt og við kannski þekkjum það ekki hvernig það væri eins og það gæti verið, af því að það er eiginlega bara sinna samruna hérna tilkynningum. Og svo nefnir það að fórsetur þá er að segja eitthvað, þannig þykir að þessi eftir að byrja ábyrðu eitthvað fleira. Þetta virka sem svolítið annars verður eftir með bara eitthvað svona maskínu sem að sækja sér eitthvað gróða og hins vegar eru bara svo veikar aðgerðir, sko. Þetta er það. Og mér finnst líka bara vanta mig á stjórnvöldum að tala meira um og beina sko skilabóðum til fyrirtækina að halda aftur af ónauðsynlegu verðhækkunum. Og þetta er ekkit til þess fallið að verkalýðshreyfingin komi samvinnu því inn í næsta samninga að það er alltaf að tala að ábyrgðin sé eingöngu þeirra. Þannig að það er bara óþolandi. Það verði að vera ábyrgð fyrirtækjana og stjórnvöld tilbúin að hóta því að bregðast við ef að fyrirtæki bregðast ekki rétt við.
Já, verkalýðshreyfingin hugsanlega bara skilir þið líka kjarasamningana á ákveðnum einmitt greiningum, það séu ákveðnum forsendu brestir. Það þarf bara að auka samstarfið og samtalið það milli launagreiðanda og verkalýðshreyfinga. Annað er síðan sem oft er í umræðinu, það er mikill vaxtamunur í bönkunum. Það hefur líka verið bent á það þegar það eru stýrivaxta hækkanir til þessu í Svíþjóð, þá renni svona þriðjungurinn af þeim verði til vaxta hækkana hjá almenningi. En hér hefur bara allt kortir í segna út. Stjórnum ættu að geta einhvern veginn stoppað hérna ógna gróða bankana. Þegar það er nefnt að taka þá inn sem skatt sem er náttúrulega sérstakt að vera með hérna vaxtamunin að blóðmjólka út úr samfélaginu og taka svo skatt og færa það yfir til ríkisjós. Það stoppar ekki kannski hérna áþjónina sem að samfélagið hérna, er undir út af háum vöxtum. En er ekki eitthvað ráð til dæmis til þess að stoppa þetta, að séu kannski 2%, 3% af öllum krónum sem að velta hækir við endi sem hagnaður í bönkunum. Stjórnvöld hafa nú 8 stóna hluta bankamarkaðin síðasta áratug, þannig að þau hefðu geta lagt línunar. Það má ekki, að því að það var hans lengd, armslengd, þannig að þeir setja inn einhverja sem að þykja störa kapitalistar að reka bankana og stefna sem mest hagnaði. Já, sem almennt náttúrulega er markmið þess að fyrirtækja enda, eðlega, en það er alveg áhugvert sem hún segir, sko, þetta með að hún bara öllum örkuðum að verð hækkunum er strax velt út. Og lækkanir kom ekki inn og við þurfum bara miklu meiri samkeppni á bankamarkaði almennt. Við erum að borga allt og stórt hlutfall landsframleiðslunar í þjónustutti bankana og vaxtamun og svo frá mér. Þannig þú ert að segja að við þurfum vel að breyta samfélaginu tölvært mikið. Já, og kannski gera eina atlögu að því að tala aftur þetta merki sem á að færa okkur eitthvað frið á vinnumarkaði. Ég er ekki að sjá einfalda lausni því efni í þessu sveiflukennda hagkerfi, en mér finnst það mjög áhugavert sem forseta þessi segir. Svo er það eitt í þessu, eins og ástættir sem eins og þú dregur upp núna, að þá kemur fólk fram mjög víða í samfélaginu og kallar eftir nýrri þjóðasátt. Þjóðasáttin á sínum tíma var náttúrulega launafólk að éta verðbólguna. Takan á sig. Það var eiginlega þessi víxlverkun gengisfellinga og launahækana var stoppað með á almenningi. Þannig almenningur tók á sig launahækana. Það er verið að tala, þannig að stemningin lausnir á þessari aukinni þenslu og aukinni verðbólku og svona, hún er öll í áttina á því að sko launafólk taki á sig enn frekari fórnir og bara kingi þessar verðbólku. Þannig að það horfir ekki vel, Vilhjálmur, með það sem þú myndir vilja sjá út úr þessu. Við erum umræðin er að þróast. Nei, það er bara eins og segir, sko, ég var frá 90 til 95 þá er engin kaupmáttaraukning á Íslandi og kaupmáttar rýrnun. Þú er svo ungur, sko, ég var til á þessu tíma. Þetta var, hafði bara rosaleg áhrif á Íslands samfélag. Mér fannst þetta að vera svona tíminn, kannski að því ég var á þeim aldri þá, en mér fannst þetta að vera tíminn það sem að vara svona stöðnun og ég var fyrst varfið það að svona launafólk væri hrætt við að missa vinnuna af því að gæti lengt út í atvinnuleysi og öðru slíku. Þannig þetta var þetta tímabil sem er verið að mæra alltaf sem þjóðasáttar samninga, þetta var mjög erfiðu tími fyrir launafólk og ég er að nefna þetta vegna að stundum er kjara rýrnunni eitt ef að það bragga síðan annað. Að mér fannst þetta að koma inn þá þessi svona tilfinningum að þú veist að þú sett einhvern veginn undirsettur sem launamaður og hérna uggandi. Þetta var mjög erfiðu tími og alveg magnaða hvað er hérna, jafnvel forustu fólki verkalýðshreyfingunni mæri þennan tíma mikið. Já, þetta er náttúrulega kannski þægileg eftiráskýring því eftir þennan tíma þá hefst lengsta og samfellda kaupmáttaraukningatímabil í sögunni. Við hafa verið fleiri þættir sem koma þar inn. En það sem er grundvöllur, sko, ef það á að ná einhvers konar þjóðasátt aftur er samt líka auk traust á milli verkalýðshreyfingar og atvinnurekenda. Og það er alltaf tala þannig eins og verkalýðshreyfingin sé óskynsamaðli. En þegar við sjáum það bara trekk í trekk að það er verið að semja núna til dæmis launahækkanir sem eru mun minni en svigrúmið og verðbólgan heldur áfram. Það eykst. Auðvitað er ekki traust. Ég er alveg viss að það væri fullkomið traust að þá hafði jafnvel verið samið um engar hækkanir gegn því að verðbólgan væri farin inn að 5 mánaða. En það er ekki verið að stefna þjóðasátt sameiginlega. Það er verið að tala miklu meir ábyrgð annars aðilans, launafólks heldur en hins.
Og það er þannig að þegar þeir sömdu, ef maður hérna, telur upp nöfnin að þeim, fyrst Vilhjálmur Birgisson og síðan Ragnar Þór og Kristján Þórður, að þá eru þeir að semja það að þessi markmið er að ná niður verðbólgunni og hinum megin setja fulltrúar fyrirtækjaeigenda og lofa því að verði haldið aftur af verðhækkunum. Leið og er búið að skrifa undir að þá fer í gang þessi hagnaðardrifna verðbólga sem þú ert að lýsa. Mm-hmm. Þannig að ég bæði Kristján Þórður og Ragnar Þór hefur komið hingað og lýsti við bara fullkomnu vantrausti gagnvart samningsaðilum. Það sem að var bara ekkert að marka það sem að var sagt við samningsfólk. Þeir ætluðu sér aldrei að standa við það að halda eitthvað aftur og verða eitthvað fyrirtæki. Nei og þegar þú lendir trekk í þessu eins og þeir hafa gert og hafa mikla reynsla af þá er ég ekki hissa að það sé erfitt að stefna að eitthvað skona þjóðsátt. Og það verður líka held ég ómögulegt að stefna þjóðsátt fyrir næst eitthvað skona sátt um auðlindirnar. Þegar þú ert með atvinnugreinar hérna sem skila sögulega sér svo miklu meiri hagnaði heldur en aðrar. Þú veist með tvöfalt hagkerfi, innanlands hagkerfið og erlenda hagkerfið. Fyrir að næst eitthvað skona sátt um þetta þá verður ekkit sátt á vinnumarkaði, mistum mjög ólíklegt. En því miður er umræðinum þjóðsátt hljóma svolítið eins og menn sé að tala sérna það að almenningur er að taka á sig höggið til þess að kveða niður verðbólguna, það er bara kynginni. Já, mér þetta er reyndar mjög áhvert ef atvinnurekendur með eitthvað töfra formúlu 2% kaupmáttaraukningu næstu 20 árin og meiri stöðuleika í atvinnulífinu, í sem sagt efnahagslífinu. Ég held að allir myndu kvitt undir það. En þeir leggja það ekki fram? Nei. Nei, þeir vilja hafa líka möguleikana á því að geta komið fram að segja sig vofæli tíma framundan og hér sé ekkert svigrúm og þannig þeir vilja svolítið spila þetta þannig. Já, en maður skoðar samt sko fréttir bara 15 ára aftur í tíman, þá er alltaf satt sig ekkert svigrúm og háð hagvexti. Þetta er orðið fremur þreytt. Og við þurfum bara kannski að fara að geta talað svigrúmið á okkur bili. Það er alveg hægt að afmarka það. En svo er alltaf þessi mikla óvissa í hagkerfinu á hverjum tíma sem að blasa við launafólki og atvinnurekendum. En það er ekki bara launafólk sem á að bera hallana henni sko. Herðu, Vilhjálmur, takk fyrir að koma hingað og tengja okkur aðeins fyrir raunveruleikann í efnahags. Takkilega. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Þú getur átt samstöðina á samt öðrum félögum í Alþýðufélaginu. Þú getur gengið í Alþýðufélagið á samstöðin.is. Þar er hnappur sem segir skráning.